Kerçekten de, közlerimiz yaşlanğanı kibi, bu böyle güzel multfilmni seyir etken soñ, amma biz bugün, bizde bugün bayram, hatırlatamız, biz bugün tek quvanamız, tek güzel haberlerini diñleymiz ve baqamız. Ve işte bundan evelsi ayttıq ki, multfilmni adet üzre biz baqacamız ve daa bir güzel adetlerimizden birisi, bu musafirimizni studiyada qabul etmektir ve biz, elbette, bu güzel ananeden Çetleşmedik ve tamam şimdi bizim studiyamızda meraqlı bir subet olacaq. Tamam öyle, yañı oquv yılı başlanğanınen Qırım musulmanlar diniy idaresi maarif faaliyetini devam ete ve tamam bu aqta biz musafirimiznen laf etecemiz. Studiyamızda Emir-Asan Umerov, Qırım musulmanlar diniy idaresi informatsion neşriyat bölüginiñ reberi. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz studiyamızğa. Nasılsıñız, keyfleriñiz güzelmi? Elhamdülillah, şükürler olsun. Ve aleyküm selâm dep aytayım sizge. Sizge de bu kün hayırlı, mubarek olsun inşallah. Sağ oluñız. Keyfimiz yerinde, yañı künge başlaymız. Elbette. Pek güzel. Siz söz sırası mana yañı mevsimimiz başlandı. Birinci musafirimiz bugün olasıñız. Aslında bu mevsimde olasıñız. İnşallah ardı gür olur. İnşallah. Elbette, bugün, elbette, yañı oquv mevsimi başlandı deyik, amma biz episi bir tatil aqqında unutmayıq, çünki tatil er kes içün güzel keçti ve şu tatilde iş aqqında laf etmezden evel sizden soramağa isteymiz, siz içün, hususan, bu raatlıq nasıl keçti, tatil oldımı sizde yazda? Eki aftalıq bir tatilim oldı, elhamdülillah, yahşı keçti, şükürler olsun. Tırıştıq bir şeyler yapmağa bu vaqıt içinde. Elbette, ve bilemiz ki, elbette, tatil oldı, amma episi bir iş de oldı ve Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından balaçıqlar içün güzel bir tatil yaratıldı, güzel bir lagerler yaratıldı. Şu aqta bizge tarif etiñiz. Elbette, biz bilemiz ki, Qırım musulmanları diniy idaresi erkânında medrese bar, qala medresesi, amma bu tatil künlerinde, yazda, yani talebeler anda oqumaylar ve oña köre de başqa yerlerde bazı bir kurslar teşkil etile ki, balaçıqlar bir afta, eki afta ya da bir qaç afta içinde dinimiz adına bir şeyler ögrensinler. Ve müftiyatımıznıñ teşviqinen Qırımnıñ bir çoq camilerinde, Yalı boyunda böyle em qız balalar, em oğlan balalar içün yazlıq kurslar teşkil etilgen edi. Balaçıqlar bu kurslarğa qatnap, kelip, anda dinimizniñ temellerini ögrene ediler ve Quran oqumağa ögrene ediler. Böyle kurslar, aytqanım dayın, Qırımnıñ bir çoq yerinde, bir çoq merkeziy camilerde olıp keçti. Bundan da ğayrı, bilemiz ki, balalar içün mahsus bir lagerler yaratıldı, yani olar anda oquş, oquvdan ğayrı daa da raatlandılar, yani böyle er kesge adet olğan lager kibi. Zaten biz bilgenimiz kibi, yani balaçıqlar içün, kiçkene yaşta olğan balalar içün bir kurs, bir şey, bir lager teşkil etilgende, anda oquvnen beraber em de eglenceler köz ögünde tutula. Çünki böyle eglenceler olsa, oyun şeklinde balaçıqlarğa bir şeyler ögretilse, meselâ, kvest şeklinde ve ve saire. Olarnıñ, olarnıñ hoşuna kele ve olar daa da çoq şeyler ögreneler, daa da çoq şeyler bileler. Ve böyle lagerler de, siz aytqanıñız kibi, tolu formatlı olıp keçken lagerler de olıp keçti. Deñiz yalısında, Aqmeçitte, Aqmeçit, Çernomorskoye rayonında, yani böyle bir lager teşkil etildi. Anda men, oğlan balalar, qız balalar kelgen edi. Yani mektep çağında olğanlar, işte, olar em deñizge qatnay ediler, Em de ocalarınen dersler keçire ediler, em de eglenceler teşkil etilgen edi, kvestler teşkil etilgen edi olar içün ve böyle hoş bir müitte olıp keçti böyle lager. Em de, işte, biz de o lagerde iştirak etken edik ve pek memnun oldıq. Qırımda ilk olaraq, yani böyle bir lager biz teşkil etken edik. Bundan evel de lagerler olğan edi, amma olar formatları biraz farqlı olğan edi. Meselâ, biz bilemiz, Qalay medresesinde de böyle yazlıq Kurslar, yazlıq lagerler olıp keçirilgen edi eski vaqıtlarda, keçken yıllarda. Bu yılda ise mına bu formatta olıp keçti. Deñiz Deñiz eñ yalısında yani. temiz olğan yerni saylap aldıñız, e, Aqmeçit tarafı. E, bayağı uzaq. Ana-babalar eyecanlanmadılarmı balalarını anda yollağanda? Endi bazıları belki eyecanlandı, bazıları belki tasalandı, balaçıqlara ne olacaq. Amma biznen beraber tecrübeli ocalarımız bar edi, şu cümleden medresede çalışqan ocalarımız, çoq yıllıq tecrübesi olğan ocalar. Ebet, ebet. Ve oña köre de, yani, tasaları olsa da, böyle endişeleri olsa da, olar, men belesem, yoq olıp ketti bundan soñra. Balaçıqlarda nasıl teessüratlar qaldı? Pek yahşı teessuratlar qaldı, çünki balalarnıñ eñ çoq hoşuna kelgen şeyler bu eglenceler. Olar, Deñiz. Ebet, deñiz. Mektepte oquğandan soñ, elbet, olar yazda raatlanmaq istey ve böyle bir lager ya da böyle bir kurslar olğanda, olar anda kelip, başqa farqlı bir şeyler bekleyler. Ve buna köre de tolusınen onı olarğa bermege, bu müim müitni yaşatmağa tırıştıq olar içün. Kerçekten Er de. kün deñiz olğandan soñ, elbette ki, olarnıñ teessuratları bam-başqa oldı. Em de, men bilesem, bu müit de pek büyük rolni oynay, çünki olarnıñ yanında olarnıñ dindaşları, olar kibi Elbette. oğlanlar, Ve pek qızçıqlar. faydalı, men bilesem, balalar içün, çünki böyle kibi yerlerde balalar başqalarınen birlikte yaşamağa ögreneler, böyle taqım olmağa ögreneler, çünki çoqusı oyunlar da, şu kvestler de böyle taqımğa taqım yönelişini taşıy, yani tek özü degil de, başqalarnen paylaşmağa, başqalarnen bir bazı bir meselelerni çezmege ögreneler. Elbette, bu müim tarafı bar. Eki noqtağa toqundıñız, ekisi de doğrudır, elbet. Yani böyle kvestlerni yapqanda, olar taqım-taqım ayırılğanda taqım ruhu peyda ola, yani bir-birine beraber çalışmağa ögreneler, ayrı-ayrı degil. Bir taraftan, ekinci taraftan böyle kurslarnıñ ve lagerlerniñ teşkil etilmesinden maqsat, diniy bilgini bermeknen beraber diniy yaşayış tarzını aşlamaq. Yani nasıl olur da musulman nasıl yaşamaq kerek, nasıl ibadetlerni yapmaq kerek, Allahnı bar olğanını añlamaq nasıl kerek, bularnıñ episi, elbette, yerine ketirmek içün, balalarğa aşlamaq içün böyle lagerler ve kurslar alıp barılmaqta. Yani eglencenen beraber episi bir balaçıqlar ögreneler, yañı şeylerni özleri içün açalar. Elbette. Bundan da ğayrı, bilemiz ki, mına yañı oquv mevsimi endi başlandı, bu aqta da aytamız ve raatlıq endi bitti, eglenceler endi yavaş-yavaş soñuna kele ve yañı proyektler, yañı kurslar açıla. Elbette, esas böyle oquv Qalay medresesinde başladı. Endi artıq anda da oquv yılı başladı. Talebeler keldiler ve oquylar şimdi şu anda Qalay medresesinde. Anda, demek ki, bu yıl aman-aman 45, 45-ten ziyade talebe keldi endi oqumaqta Qalay medresesinde. Em qız balalar, em oğlan balalar, em de hafızlıqqa oqumağa kirgenler bar. Bu yıl kirgenler ve keçken yıl kelgenler de oqumağa devam eteler, elbet. Bundan da ğayrı, müftiyatımız tarafından çeşit türlü kurslar alıp barılmaqta. Meselâ, artıq mektep çağından çıqqan insanlar, musulmanlar içün İslâm dini esasları ve diniy hızmet, yani imamlıq, müezzinlik nasıl yapıla, böyle bir kurslar teşkil etilgen edi. Buna Halq medresesi adı dep qoyulğan edi ve bu kurslar em Aqmeçitte, em de Qırımnıñ bir çoq yerinde alıp barılmaqta. Bundan evel olğan kurs, bir buçuq yıl devamında olğan kurs bitti, tamamlandı, onıñ mezunlarına şeadetnameleri berildi. Şimdi yañı kurs başladı, yani yañı böyle oquv senesiniñ başlamasınen yañı Böyle talebeler qabul etildi ve bu kurs devam ete. Bundan ğayrı, müftiyatımıznıñ erkânında Faydalı ilim degen bir leyha bar. Faydalı ilim leyhası çerçivesinde qadınlar içün Quran onlayn ögrenüv kursları teşkil etilgen edi. Ve tolusınen böyle uzaqtan, yani yan-yana oturmadan onlayn şekilinde Qurannı ögrengen bir çoq, onlarca talebemiz oldı. Bular qadın ve qızlar. Şimdi ise yañı oquv yılınıñ başlamasınen biz bu leyhanı daa da kenişletemiz, em qızlar ve qadınlar içün, em er kişiler içün teşkil etemiz, inşalla. Ve böyle yañı bir devresi de, men bellesem, bayağı insanlar endi yazılıp başladı ve hayırlısınen oqurlar, bitirirler ve Quran ögrenirler. Yani Quran ögrenmek endi sadece, yani böyle kelip bir sınıfta degil de, evinde oturıp ögrenmek mümkün. Onlayn Yeter ki bir şekli insannıñ devam etecek yani. Onlayn şekli devam etecek, ilân etildi ve inşallah yaqın maalde, yaqın vaqıtta başlaycaq. Elbette, şu kurslarğa barğan insanlar birinciden diniy bilgilerini arttırmağa isteyler. Amma siz ayttıñız, olarğa şeadetnameler de berile. Bu şeadetnamelerni nasıl qullanmağa daa mümkün? Bu şeadetnameler, işte, müftiyatımız olarğa itibar berip, meselâ, bu halq medresesine aytqan, aytqanımız kurslar, onıñ maqsadı, diniy hızmetni alıp baracaq insanlarnı azırlamaq. Yani imamlıq yapacaq, ya da dualarnı alıp baracaq, ya da müezzinlik yapacaq insanlar olsun er bir yerde, er bir köyde, er bir qasabada, onıñ içün yapıla. Quran ögrenmek onlayn kursları ise anda onıñ maqsadı belli, insanlarğa Quran oqumaqnı ögretmek. Bunen, buna ilâve olaraq, bundan ğayrı, bu kurslar çerçevesinde em de dinimizniñ temelleri de aşılana, amma esas urğu Quran ögrenmege berile, Quran oqumaqnı ögrenmek. Ve, inşallah, er bir kursnıñ özüne köre maqsadı bar, özüne köre programması bar ve o maqsatqa köre de insanlar belli bir derecege, seviyege yeteler. Onlayn şekilinde keçecek bu dersler dediñiz, bundan ğayrı adiy şekilde dersler olacaqmı? Adiy şekilde dersler er, er daim, daima devam ete. Yani er bir cami yanında, imamımız, işte, çalışqan er bir camide anda halq içün kurslar teşkil etile. Yani nasıl ki yazlıq balalar içün teşkil etilgen olsa, aynı vaqıtta oquv yılı içinde de balalar içün yapıla. Amma balalarnıñ sayısı açıq sıñırlıdır, çünki yazda daa da çoq çare bar eglenceli şekilde böyle keçirmege. Amma em balalar içün böyle kurslar alıp barıla, em de büyükler içün, qadınlar içün, er kişiler içün ayrı-ayrı böyle kurslar devam ete. Yani camige kelip, anda oquylar bizim halqımız, kim Quran oqumağa ögrenmege istese. Amma onlayn kurslar açılğandan soñ biz köremiz ki, insanlar belli bir vaqıtqa ya da mekânğa bağlı degiller. Yani mıtlaq sınıfqa ya da camige kelecekler, bu vaqıtta kelecekler degen bir şart yoq. Olar istegenleri vaqıt kirip derslerini baqalar ve daa soñra ev vazifelerini yapıp, işte, ocalarına tapşıralar. Ve oña köre de qolaylıq tarafı bar, yani onlayn kurslarnıñ qolaylıq tarafları bar. Oturmağa mümkün ya da boş vaqıtın olğanda. Elbet, boş vaqtı olğanda, yani işini bitirgenden soñ, kündüz çalışa, aqşam evge kelip, meselâ, çalışması mümkün insan. Er şey qolay, tek istek olaydı, e? Elbet, istek olsa, ögrenmek mümkün, yani er bir şeyniñ çaresi tapılır, inşallah. Kene de yaz mevsimine tatilge qaytsaq, mına şu yaz künleri biz bayramlarnı da ep beraberlikte qayd ettik. Bu senesi, bilemiz ki, biraz farqlı tedbirler keçti. Aytqanıñız kibi, aslında bütün Qırım degil de, bütün dünya böyle onlayn formatına keçmege mecbur oldı. Ve endi adet üzre ötkerilgen bayramlar bu senesi böyle tolusınen keçirilmedi, amma episi bir tedbirler oldı. Bilemiz ki, ve şu bayramlarnı nasıl qayd etti qırımlılar? Nu, qısqaca aytacaq olsaq, biz bilemiz, Oraza bayramı künlerinde karantin künleri edi. O künlerinde müftiyatımıznıñ qararınen ve bütün dünyada, yani bir çoq diniy idarelerniñ qararınen cuma namazları ve bayram namazları toqtatılğan edi. Yani vaqtınca qılınma edi. Amma Qurban bayramına yaqınlaşqanda artıq biz karantinden çıqtıq, ona köre Qurban bayramını biz tolusınen yaptıq. Sadece Anda bazı bir telükesizlik şartlarına riayet etildi. Yani içtimaiy mesafe, arada aralarnıñ olması, namazlıqlarnıñ ketirmek kerek olğanı aqqında, maskanen beraber kelek kelmek kerek olğanı aqqında ve tevsiye etile edi ve şimdi de tevsiye etile bütün bu tedbirler. Camige cuma namazğa ya da cemaat namazğa kelgende aradaki mesafelerni qorçalamaq, maska taqmaq, öz namazlığınen kelmek ve namaznıñ namazdan soñra qol tutuşmamaq, musafaha etmemek, yani ya da quçaqlaşmamaq, ya da balaban, ya da böyle büyük kütleviy merasimlerden şimdilik vazgeçmek, çünki kerçekten de ortada yuqunçlı hastalıq bar. Yuqunçlı hastalıq olsa, biz dualarımıznı ya da namazlarımıznı, cuma namazlarını keçirsek de, mıqayt olmaq kerekmiz. Çünki mında insanlarnıñ sağlığı mevzu olaraq keçmekte ve biz insanlarnıñ sağlığına riayet etmek kerekmiz, yani mıqayt olmaq kerekmiz, elbette. Biraz qıyın kele, men bellesem, çünki namaz, ayrıca bayram namazları, olar insanlarnı, halqnı birleştire Ve adet üzre insanlar bir-birini hayırlaylar, böyle qol tutalar, quçaqlaylar. Şimdi ise böyle bir künde, meselâ, bayram künü, bir insanlarnıñ arasında mesafe tutmaq, men bilesem, biraz qıyınca kele. Ne yapacañ, qaide bu, qaide. Elbette. Biraz belki, nasıl aytayım, tuhaflığı ya da böyle farqlı böyle bir duyğu ola bilir, amma kene de men bilesem, böyle mesafe qorçalap bayramlaşmaq da mülkündir. Elbette, unutmayıq, biz öz sağlığımızda ve yaqında olğan insanlarnıñ sağlığına mesüliyetlimiz, onıñ içün şu qaidelerni tutmaq Er mıtlaqa kesni kerek. uyarmaq isteymiz, elbette, yani tenbiyelemek isteymiz, çünki bazı insanlar tüşüneler ki, böyle sanki uydurılğan bir şey, koronavirus nedir, ondan böyle pek. pek bir tesir olmaz dep tüşüneler. Amma alâ daa öyle tüşüncede olğan insanlar bar, amma aramızda bir çoq insanlar endi vefat etti, bu dünyadan ketti ve bazıları ağır hastalar. Ve oña köre de yaqınlarımıznı, hususan büyük yaştaki insanlarnı tehlükege atmağa istemesek, mıqayt olmaq kerekmiz. Elbette, bu aqta unutmayıq. Çoq sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün. Biz, elbette, siziñ işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. Siz ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ işi aqqında, elbette, teşekkürler bildirmege isteymiz. Çünki ayrıca balalar içün iş, yapılğan iş, bu pek müimdir. Bu er vaqıt birinci yerde turmaq kerektir, men bilesem. Ve siziñ bizim seyircilerimizge olğan tilekleriñiz, aslında bütün halqımızğa olğan tilekleriñiz. Halqımızğa, seyircilerimizge, elbette, hayırlı künler, hayırlı sabalar tilemege isteymiz. İnşallah, Yüce Rabbimiz siziñ ayaqlarıñıznı doğrulasın, er daim eyilikte olmañıznı Yüce Rabbim nasip eylesin, inşallah. Ve Quran ögrenmege, dinimizni ögrenmege buyurıñız, zaten er tarafta bizim kurslarımız ya da böyle oquv imkânlarımız bar, buyurıñız, keliñiz, ögreniñiz. Çoq sağ oluñız. Ocam, kelip bizni quvandırğanıñız içün sizge teşekkürler bildiremiz. Allah razı olsun. Hayırlı künler olsun ve kene de bizim studiyamızda yañı leyhalar ile bekleymiz. Sağ oluñız. Böyle etip subetimiz soñuna keldi, dostlar. Bizden ayrılmañız, ileride pek çoq meraqlı qısımlarımız da olacaq. Nevbettekisi endi azır, keliñiz onı seyir eteyik.